An bèl bonjou pou tout moun ki ka gadé vidéo-tala. Donk, jòdi-a nou kay palé de, sa ké an vidéo ki asé kout. É avan mwen koumansé palé épi zòt, mwen kay priyé pou ke Bondié pran kontwòl tout bagay. Papa Bondié, mwen ka rimèsié'w paske ou ka itilizé mwen pou fè vidéo-tala, pou transmèt an mésaj ke ou vlé ke ni dé moun ki ka antann li. Papa Bondié, mwen ka mandé'w, avan tout choz, padonné mwen pou tout péché mwen, pou tout inikité mwen. Mwen ka mandé'w sanktifié mwen dans le sang précieux de Jésus, dans le sang précieux de l'agneau, dans le sang précieux de l'agneau Jésus. Sanktifié mwen de tout péché mwen, tout inikité mwen. Mwen ka mandé'w sa dans le nom de Jésus. É mwen ka mandé'w osi ke ou padonné, ke ou sanktifié tout pèsonn ki ka gadé vidéo-tala, ki ka kouté vidéo-tala, ke yo pé sanktifié, ke tout péché yo, tout inikité yo pé lavé, pé sanktifié dans le nom de Jésus. Mwen ka priyé ke vidéo-tala, ou pé itilizé, Papa Bondié, pou sové nanm anpil moun, nanm anpil moun ki bizwen touché pa gras Bondié, nanm anpil moun ki bizwen touché pa gras Jézi. Mwen ka mandé'w, Papa Bondié, pran kontwòl de moman-tala, pran kontwòl de tout bagay ke mwen ké di é atravè vidéo-tala. Mwen ka mandé'w lonksion asou vwa mwen, mwen ka mandé'w lonksion asou pawòl ki ké sòti adan bouch mwen, paske mwen sav ke san Jézi, mwen pa pé fè ayen, mé épi Jézi, mwen pé fè tout bagay. Sé pou sa mwen ka mandé'w pran kontwòl de vidéo-tala, pou tout laglwa ka vini ba'w, Papa Bondié. Mwen ka mandé'w tout bagay-tala, adan non Jézi, é mwen ka mandé'w ke le sang de Jésus ka kouvè mésaj-tala. Mwen ka mandé'w sa adan non Jézi. Amèn. Alò, mwen ka di zòt ankò bonjou, épi mwen ka rimèsié Bondié ke zòt konèkté a mésaj-tala, é mwen ka kwè ke sé pa an aza si Bondié ka pèmèt zòt ékouté vidéo-tala. Alò, jòdi-a, mwen kay patajé an bagay ke Bondié mété adan tjè mwen. Mwen kwè ke ni dé moun ki bizwen, réyèlman bizwen tandé mésaj-tala, é mwen pa sav, mwen pa konnèt pou ki moun sa yé, mé Bondié vlé ke nou pé fè, Bondié vlé ke tout moun ki kay kouté vidéo-tala, yo sav ke sé adan volonté Bondié ke nou menm ki sé dé krétien, nou menm ki sé dé sèvitè Bondié, nou menm ki sé dé zanfan Bondié, ke nou pé fè lapriyè épi bénédiksion pou maryaj krétien ka réyisi, olié de tjenbé jalouzi épi anvi adan tjè nou. Paske ni an bagay ke nou bizwen sav, sé ke ni dé satanis ki ka fè jenn, yo ka jéné, é yo ka fè enkantasion pou détwi maryaj krétien. Alò, paske nou menm, nou sé ti manmay Bondié, nou sé dé sèvitè de Bondié, nou pé pa édé bagay mové ka avansé akoz de mové latitid. Alò, si ou ka wè ke frè oubyen sè ka mayé avan, ében, réjwi kò'w sensèman pou sè, réjwi kò'w sensèman pou frè. Paske, anfèt, lè ou ka fè bagay-tala, ou ka fè avansé wayòm Bondié. É sé sa ki enpòtan, paske nou sé dé sèvitè Bondié. Labib di, mwen ka ba'w li an fransé. Labib di, il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des choses de cette vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Alò, an kréyòl, sa ka ba'w an lòt vèsion, sé, lè ou sé an sòlda Bondié, ou pa ka anbarasé kò'w épi zafè lavi-tala. É anfèt, sé ke nou sé ti manmay Bondié, donk, lè nou ka wè ke an pèsonn ki adan wayòm Bondié, zafè'y ka maché, zafè'y ka avansé, zafè'y ka réyisi, ében, nou pé réjwi kò nou, paske sa vé di ke légliz-la ka avansé, sa vé di ke wayòm Bondié ka avansé, sa vé di ke wayòm Bondié ka pwogrésé, é sa, sé an bon bagay. Alò, sa ou pou fè a moman-tala, ou ka fè lapriyè pou maryaj li, ou ka fè bénédiksion pou maryaj li, épi ou ka menm pwopozé èd ou pou òganizé sérémoni-a, épi tout bagay ke i bizwen lèd adan. Paske Létènèl Bondié, i kay rékonpansé'w lè i wè ke ou ka patisipé pou édifikasion de wayòm li, paske sa, sé agréyab a Dié. Sa vé di ke ou pa ka pansé a ou menm sèlman, sa vé di ke ou pa ni an pansé égoyis, ou pa ni, paske sa, pansé égoyis-la, sa sé pansé vréman ki ka vini dans le monde. Pansé égoyis-la, sé pansé ke, wè, sé an pansé ke le diab li menm ka antréteni, paske Dyab-la, i sav ke i pa ni okenn bénédiksion. I sav ke i pèdi tout bagay, i pèdi favè Bondié, i pèdi paradi, i pèdi siel-la. Alò, pou li, i pa ké janmen ni an lot opòtinité de retrouvé tou sa i té genyen avan. Mé nou menm, nou sé dé zanfan Bondié. Alò, nou menm, menm si ou wè frè'w ki ni an bénédiksion, mé ou pé sav ke ou menm, Bondié ké béni'w osi, Bondié ka béni tout sé ti manmay li. Bondié pa ka fè, Labib ka di nou ke Bondié pa ka fè favoritism. Alò, ou pa dan menm sitiasion ke dyab-la, dyab-la pa ké janmen obteni bénédiksion de Bondié, mé ou menm, ou sé an ti manmay Bondié, ou ké toujou ni favè Bondié, ou ké toujou ni bénédiksion Bondié. Donk, d'une manière ou d'une autre, ou toujou gagnan, ou toujou venkè. Alò, lè ou ka wè an lot ti manmay Bondié ka réyisi, mé réjwi kò'w, paske sé la menm fanmi, nou sé fanmi Bondié. Alò, lè yonn ka réyisi, mé sé tout fanmi-la ka réyisi, é nou pé réjwi kò nou, nou pé sélébré Bondié, paske sé an bel bagay. Paske dyab-la, i pa kontan lè i ka wè pep-la Bondié ka avansé. Alò nou menm, nou sé dé ti manmay Bondié, nou pé pa avoir le même sentiment que dyab-la. Labib ka di nou, ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Labib ka di nou ke sa enpòtan pou nou ke nou tjenbé santiman ki té adan kè Jézi Kris, paske Jézi Kris sé met nou, Jézi Kris sé sovè nou, Jézi Kris sé egzanp nou, Jézi Kris sé model nou. Alò, sa ou pé fè, sé béni maryaj de frè, de sè. Épi, Bondié, Létènel, ki Bondié, ki papa nou, i ka rékonpansé'w lè i ka wè ke ou ka patisipé pou édifikasion de wayòm li. Épi, lè an maryaj krétien ka réyisi, sé tout légliz-la ki béni, épi mond-la enpakté. É sa, sé vréman an bel bagay. Épi sa, sa valab pou maryaj, mé sa valab pou tout lézot bénédiksion. Lè ou wè an frè, sè ka ni an bénédiksion, mé an réalité, sé tout légliz-la ki béni épi bénédiksion-tala. Alò, réjwi kò'w de sa, paske sa vé di ke ou ké rivé apré, sé ke Bondié ké béni'w osi. Donk sa, sé an bel bagay. Bondié, i ka fè kon i vlé, mé i ka béni tout sé ti manmay li. É i ka ba lajwa, i ka ba lanmou, i ka ba lapé pou tout sé ti manmay li. É Labib-la ka di nou osi, réjwi kò'w épi moun ki ka réjwi, épi pléré épi moun ki ka pléré. É menm si sa ka fè lontan ke ou ka atann pwomès-tala ke Bondié ba'w, mé lè i ké vini an réalité adan lavi'w, ou ké sélébré Bondié. Alò sélébré dè aprézan, paske ou sav ke de tout fason Bondié ké tjenbé pawòl li, Bondié ké tjenbé pwomès li. Donk ou pé senpleman réjwi. Alò, pa ranpli tjè'w épi anvi, épi jalouzi. Mandé Bondié fòs li pou ou pé sa pansé manniè i ka pansé, épi tjenbé an kè'w santiman ki té adan Jézi Kris, kon Labib-la ka di nou. É lè-la ka vini osi, mé wi, lè-la ka vini, ou ké rékonpansé pa Bondié, lè sé le moman. Donk, moman ka vini osi, moman ka arivé. É Labib-la ka di nou dan liv de Habakkuk, chapit 2, vèsé 3, paske sé an pwofési ki ja ni lafen ki fiksé. Si li ka pran tan, atann li, paske li ké vini réalité, li ké vini réalité pou tout bon. É Papa Sélès nou, i té fè an pwomès, é sa, ou bizwen sav ke Papa Sélès nou, i pa an nonm pou manti, i pa an ti manmay nonm pou li répanti kò'y. Pwomès Bondié ké vini réalité adan lavi'w. Alò, kontinié mété lafwa an Bondié épi mété konfians ou an Bondié osi. Bondié pa ké délésé'w, Bondié pa ké abandoné'w. Bondié enmen'w vréman, épi li ka okipé di kò'w, i ka okipé kò'w, Bondié ka okipé kò'y di tout ti manmay li. Bondié sé an Bondié fidèl, sé an Bondié vivan, sé an Bondié vré, sé an Bondié de vérité. É lè i fè an pwomès, i ka tjenbé pwomès li. Sé an Bondié, tout moun pé konté asou Bondié. É la, té ni an bagay ke mwen té la di, sé ke tèlman Bondié enmen'w, li vréyé mwen pou di'w pawòl-tala, alò ke mwen pa menm konnèt ou, mwen pa menm sav ki moun ou yé. Ou wè, sa sé laprèv ke Bondié ka pansé pou lavni ou. Alò, pawòl Bondié ké vini réalité adan lavi'w, i ké réalité pou tout bon. Tjenbé rèd, paskè nou ka sèvi an Bondyé ki fidèl. Épi ou menm osi, lè ou kay mayé, ou kay aprésyé kè moun ka fè lapriyè pou maryaj ou, épi ou kay aprésyé kè moun ka fè bénédiksyon pou maryaj ou, paskè nou tout bizwen dè ankourajman. Alò, lavérité, sé kè an moun ka rékòlté sa li ka sèmé. Lè ou ka sèmé jòdi-a, ou kay rékòlté dèmen. Alò, mwen ka priyé kè Bondyé, Papa Bondyé, ka ba'w sa kè tjè'w ka déziré selon volonté li pou lavi'w, adan non Jézi. Amèn. É mwen ka priyé kè ou pé béni, mwen ka priyé kè mésaj-tala béni'w, mwen ka priyé kè mésaj-tala ankourajé'w, kè mésaj-tala fòtifyé'w. É Labib-la ka di kè tout moun ki ka èspéré adan Bondyé pa kay konfondi. Alò, kòm ou ka èspéré adan Bondyé, ou pa kay konfondi. Kòm nou ka mété èspérans nou adan Bondyé, nou pa kay konfondi paskè Bondyé sé an Bondyé fidèl. Alò, kè ou pé sa béni, kè Bondyé béni'w, kè Bondyé tjenbé'w, épi mwen ka di'w a an lòt moman, oké, a an lòt solèy. Bénédiksyon ba'w.